Well, the problem is we're all really slow lanes. Okay. Having a lot of hippo riders here is good. Your building is complete. Your building is complete. Literally every single one of our lanes is horribly slow. Lend aid to allies. Your building is complete. Can I help you? More gold is required. More gold is required. More gold is required. Unfortunately, he hits level 6 here. I probably have to just use Volcano to cancel the... So annoying that it didn't target the hero. Like, why didn't it do that?
What do we want? Like Alk or Shadow Hunter, probably. In theory, it could be even like a DK, but... Be quick. I can't build that. Mana. Your building is complete. Your building is complete. Bores me. I actually wish he hadn't taken Ultimate. Ultimate is actually pretty bad for us here, right? We must lend aid. Probably need to turn off my... my Bloodlust for my first fight. Sell grunts into enchants. I like it. I'll try it. One of the problems with enchants here is that we are into a couple different ultimates. That can do a lot of like AoE damage, which is problematic. I do agree that the grunts are basically worthless now. Research complete. I mean, I'll be able to interrupt this one. So we have to do this. They were actually pretty good, right? I know spell damage upgrade on MGs. All it does is change how long a spell lasts on a unit. Take your time. Look around. Your building is I complete. cannot summon there. Your building is complete. More gold is required. Your building. It's such a bad volcano. Like, didn't go on the bottom here. I shouldn't have done it. I should have turned it off.
The silences are completely owning us. This is why Potom is such a fucking good second hero. Your building is complete. More gold is required. More gold is required. This is going to be a really bad turn for us, potentially, because we're going to be into the, More gold is required. Your building into the Stampede. We don't have a volcano to interrupt it. We're finally like far enough behind now that it doesn't feel possible anymore. Roll third hero. Just hope for Shadow Hunter, basically. My money doesn't even work out this turn. Hello. Take your time. Look around. your building is complete. My next turn I'll do it. Allies town needs help. I can't, there's no point in trying to volcano here, because I'll just get silenced. But furthermore, like, we needed to interrupt the spell next turn. I think some of our woes are that Orange settled for a panda here, which is, I don't think, good enough. He might have been thinking we were in like a really high tempo situation. And that was like a good option. But yeah, the Quaddle are actually like pretty bad here. I'm pretty sure any other C unit would be better. Well, let's see what hero we get. I mean, the silence isn't bad, but it has to just be Shadow Hunter, right? We need a way to actually win the game. Can I help you? Get on with it. Feels like it's over.
Possible I need to somehow try and save my bats for the next wave. It just feels really hard to do that. It's almost possible for me to stack in the next lane. If I could somehow save bats, that would be ideal, because actually I could do a lot of damage in the teal lane, but it looks like we can't clear anymore. Oh, it's just a paladin? Maybe it's okay. I thirst for magic. The blood elves await. Your building is complete. Research complete. Yeah, the bats like can't live, right? Just doesn't happen. I just have to leave them on. That sucks. Split, but then again, maybe needed to. It's a good starfall, but Your building is complete. not sure. I mean, once you're far behind, I mean, pretty tough. Maybe if we had gotten Shadowhunter second. I mean, we both took kind of like we both got mediocre heroes, right? I took a Blood Mage, he took a Panda. It's possible these were rerolls, but it was at like a critical phase of the game. We were like, that's like when we were closest to actually like creating our stacks. Like we were in a very close spot. So I don't know. It felt correct at the time to take whatever hero was best there, but maybe it was wrong. I guess I shouldn't have been trying to save the bats. I mean, I was thinking that like teal actually had a much more vulnerable to bats air force. So like I thought it would be one way to save the game if I could get a few bats into teal's like hippo rider stack. Didn't work. I also had one bad volcano in there. I just shouldn't have been trying to volcano teal at all. I should have just always saved it for orange.
All I'll say is that on the topic that like what Naga units are bad and need buffed, some of them are very difficult to buff into a good spot that is not degenerate. I would love I mean if you just change like the numbers on something until it's good with some of the existing Naga units, you'll end up being very unhappy with the game. I promise you that. And so and so some units are better off being in a how do I say mediocre state rather than a way too good and will absolutely like warp the entire game state. I think the hero that's probably the most overrated right now, given that I just did a hero tier list, is probably Lich. If I had to guess. Really tough spot here. Like obviously we would love to play Death Knights, but I'm pretty sure I still actually just have to play MK here, which is like kind of sad. Your building is complete. Your building is complete. I definitely notice my Lich. The thing is, we'll see. We'll see how the meta shakes out. I actually, it's actually kind of crazy that Lich, in a certain way, like is almost too slow sometimes. Like even though like the games are decided so early on right now that that Lich can actually legitimately just feel like a little bit too slow, which is funny. I mean, imagine I had a Death Knight here. First of all, I don't know. I don't think I win the first fight, and I don't help at all into this lane. It's just like going to completely. I mean, I guess it doesn't matter here. Your building. Our allies' town. Your building is complete. Your building is More gold is required. Your building is complete. All right, here's a Lich. Papa. Your building is complete. Your building is complete.
More gold is required. More gold is required. More gold is Your required. building is complete. Upgrade finished. Your More building gold is is complete. required. More gold is required. Your building is Diesel
I'm reordering like a lot of the time you could go 3 mines here, but when you have such a powerful tier 3 option, I really like just completing the tech first and then going for mines. You put on way more pressure this way, and you actually kind of disguise how many mines you might eventually go to. So the fact is, we can like throw down like one more hippo rider here, and then we'll probably get our 3rd mine depending on what our enemy shows this turn. I don't mind selling like a grunt here or something. They're not that good anymore. What you want? More gold is required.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  Your building is complete. Might actually go 4th mine here. It's actually pretty rare that I would do this, but I feel like this game has a really long ways to go. Still, like, we're not really putting any pressure on. We have really good comp, but what we don't have is pressure. So I'm gonna 4th mine here. I know that's a little... Oh, here we go. Interesting. I mean, we're not worried at all about this, right? I'm hitting the 4th mine. You have a target, Master. Research complete. Take your time. Look around. Our time is now. Aye. Yes. What you want? Master. Your building is complete. Your building is complete. Now that I see that he has, like, kind of a ton of Wind Riders here, the thing that I want to do is use our MK to tank for a little while, but the cost of doing that is that we need to get him some HP. So I feel like Statue is, like, one of the best ways to do that. I mean, what Rustraz did here is a noble attempt, but it just doesn't work, right? What Wind Riders require you to have something to tank for them. They're actually very, very weak on their own. Which is kind of sad. It feels so awkward that, like,
a destroyer all in would be like so much stronger than a Wind Rider all in. So it's like not like everybody has like super good like anti-air or anything. It's just you can't even beat like a hero plus a caster army with Mass Wind Rider unless you have like good front line with it as well. And if you're all inning it, you usually don't. Your building is complete. More gold is required. More gold is required. Your building is complete. What do you want? Like he finally has some front line, so it's actually doing a lot better. Wow, that statue assassinated the just an assassination. Give my 7 damage to that sea giant. Finish it off. Give me something to do. Can I help you? Your building is complete. I haven't played a game where I felt like while I was pushing, it was like a really clear 4-mine angle in a long time. More gold is required. Your building is complete. This is actually was one of the most obvious 4 mines while pushing I think I've ever had. Completing the tech was the most important step for it. Yeah, you get your mines like a couple waves later, but you're safe to everything. And you disguise a lot how strong you actually are. How many mines you have. Keep in mind, we don't know what our opponent's X is yet. The thing is, like, it is true to some degree that, I mean, it's always just about like what you're more favored doing, right? Like, yeah, we're probably gonna win either way, probably. It's just about like which one of those things actually has like higher odds. Your building is complete. The hero next turn. Right, here comes the Infernal. He's still only level 5. That's a little scary. Your building is complete. Wasn't actually that scary. It can also mean the Bureau of Land Management. BLM.
We're gonna go look for BJ's critter. Where is it? You didn't even pay for it, BJ. We must lend aid Oh, what's to our this? allies. What the fuck? Your building is complete. Your building is complete. Take your time. Look around. Your building is complete. More gold is required. Your building is complete. I've actually been valuing DR second, like, a little bit higher. Like, obviously, it's just strictly worse than bottom. Like, let's get that out of the way, right? It's like, that's the difference between, like, an insane second pick and a not insane one. But let's be fucking real. Silence is, like, the most like, the craziest ability that you can get. Silence is just so good. I mean, we were into two lanes with both with hero ultimates that we really wanted to interrupt. So that are like long cooldown and like ults too. So silence was like an ultra premium here. I'll be right back. I'm gonna use the bathroom. Please pause the game if you get in my game. Please pause.
All right. Oh, Vivi is getting some good MMR here. Almost 2400. Yeah, Black Dawn. That's some I call this boomer humor. I'm just gonna verbally warn you, Black Dawn. You're right on the edge with that. I don't know why. I know it's just joking, but like that type of joking, like the joke is misogyny, right? And I'm not actually. I don't want my chat to be filled with that or jokes like that. I know it's like it's hard. It's hard to know what the line is, right? I'm just saying it's on the edge for me. Like that if that comment got made every day in my chat, like I would never allow that, right? But More gold is required. no, you're just messing around. Your building is complete. By the way, I have gotten in trouble a little bit, like accidentally fucking up and putting this grunt in like the wrong spot a little bit. It gets him like 2v1'd a lot. I don't think it's enough to make this fight like a loss or anything, but I think it can make like ghouls like the really like ghoul can be a pretty close fight versus 3 grunts. I'm pretty sure I just have to hero here. We don't have anything powerful enough to play another wave without it. Yeah, exactly, Nubby. And like the way that I have my grunts, like if I have 2 grunts and then 1/2 gap and then 1 more grunt, I've found that it makes it worse for the grunts, I think. I think it makes the targeting worse for the grunt side. I think it's like well like 80% for okay, let's see how this goes. I have no idea. I'm gonna play back. I don't know. If they get skipped, we want to be back. If Your building is ooh, tough choices here. I'm gonna try the Blade Master. I still haven't seen like a really good game with it yet. Like I could have played Dark Ranger here, and maybe it would have been acceptable, but this is what the fans want to see, right? We still lose here, but barely lose by 2 footmen.
Get a decent amount of stuff for our hero. This is not a bad lane here. We still lose, but Warden gets a lot of experience here. Alright, now Moonshiner going for Shadowhunter. That's a little spicy. Because of Sea Giants. Your building is complete. Can I help you? Your building is complete. Your building is complete. Moonshiner loves to play these type of lanes. I'm a little worried. I mean, okay, so this is where Sirens like shouldn't be too bad, right? Like we're only gonna take like a little bit of chip here. Alright, let's save our Windwalk now. I want to save this too, probably. That wasn't as good as it could have been, maybe. Your building is complete. We must lend aid to our allies. Your building is complete. Hello? I almost bought the orb here. I don't think I need it. I'm a little worried that we could get garged, but I just haven't been garged in so long. Could have done it. My fault. Time. Look around. Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete. I'm waiting with bated breath. Can I help you? I am yours.極楽極楽。やっぱ露天風呂は最高だぜ。
しかし別世界だな。新宿のネオン街と同じ国の中とは思えない。俺の名は牧陽平。関東一円にその権力を誇る関東連合岩田会系岩田組の組員だ。その岩田会で内部抗争が勃発した2ヶ月前、俺は拳銃の弾を3発も食らっちまった。マキ！兄貴。鬼塚の兄貴は銃弾を食らってぶっ倒れた俺を抱きかかえてくれた。なのに、まさか兄貴に好きな人がいたなんてな。俺は悪運が強かった。3発食らったっていうのに命に別状もなく、ただ病院から退院してみると、なんと兄貴にはいい人ができていた。マキ、まだお前にきちんと紹介していなかったな。こいつは関入江と言ってな。あろうことか高校生の、しかも男の恋人だ。兄貴はその入江さんのことを10年も世話してきたようだけど、この際入江さんのことはどうでもいいか。とにかく兄貴は俺が生まれて初めて惚れた相手なんだ。兄貴の舎弟となって早5年、兄貴の片腕と呼ばれ頼りにされ、そばにいられるだけで幸せだった。俺にとって兄貴は命を懸けた男だったんだから。とはいえ失恋したからってこんな山ん中の温泉宿に逃避行するなんて、俺も結構めめしいな。兄貴には何も言わず組の事務所を飛び出してきちまったけど、少しは俺のことを気にしてくれてるかな。怒ってもいいから「マキはどうした?」ぐらい口にしてくれるかな。ダメだ、こんなんじゃスパッと忘れるんだ。半端なまま引きずってちゃ組に戻れねえ。バカ野郎！好きで好きで大好きで死んでもいいほど惚れてたのに。おいおい、ここで湯に浸かってるのは坊やだけじゃないんだぜ。お前みたいな極上な男を振るなんて、ずいぶん見る目のない女だな。入れ墨。その男の背中の入れ墨が湯煙の中目に飛び込んできた。竜だ。いや違う、上り竜を従え合唱する勇ましい姿。あれは間違いなく特殊化竜王ってやつだ。くそ、夕闇と湯気で他に人がいるなんて気がつかなかった。なあ坊や、そんなに俺の体をジロジロ見るなよ。その目は男心を、いやオスの本能を誘うんだ。何を。どうしてくれるんだ。そうでなくとも禁欲生活が長くて、この際冬眠し損ねた熊でもいいかって気分だったのに。は？熊？お前みたいな極上なガキを見たら速攻で食いたくなるじゃないか。何すんだよてめえ。俺が若造だと思って舐めてんじゃねえぞ。離せこの変態。これでもこちとら筋金入りの。はあ？筋金入りのなんだ。なんだこれ。なんだ坊や。俺のこれがそんなに気になるのか。いきなり何すんだ。それに嘘だろ。こいつはあそこに竜の入れ墨なんか。なんであんなところに竜が巻きついてこっちを見上げて俺を威嚇してんだよ。何しやがる。このまま付き合え。俺の竜がお前を丸ごと食っちまいたいと言ってる。ほらこれが。冗談じゃねえよバカ野郎。お前みたいな変態なんかごめんだよ。熊でも襲ってろ。
なんでこんなところで男に襲われてんだよ。お客様、おいでになりますか？はい。何でしょうか？失礼いたします。当旅館のお上でございます。あ、どうも。勝負の間のお客様からこれをお届けするよう言いつかりました。このとっくりとぐいのみをですか？はい。ではごゆっくり。ありがとうございました。なんだこのメモ。何同じ場所で待っている。雪の中で月見酒もいいもんだ。だと？あの野郎、何が月見酒だよ。この酒持ってこいってか。あんな変態男の呼び出しになんか応じたら何されるかわからないじゃないか。でも俺は徳釈竜王を背負ったあの姿に見せられていた。男の俺から見てもハッとするほど色気のある肉体。もっと正直に言うと、一番興味を惹かれたのは入れ墨を掘っていたあの場所だ。いきなり風呂に誘うってのもどうよ、お兄さん。入らないのか？あんたの前で浴衣脱ぐほど俺もバカじゃないから。ちょっと浴衣巻くんな。いい足してんなお前。ま、いいからここに座れよ。おい、何すんだよ。何しやがれ。ほら、もっと足開けって。いい思いをさせてやる。肉体的にも精神的にもな。やめろって。やりたきゃお上のところにでも行けよ。そりゃ無理だな。ここのお上は男だぞ。しかも上も下もついてるんだから、捕まろうもんなら骨の髄までしゃぶり尽くされる。嘘。あ、嘘だ。やだ。ほら、下も脱いじまいな。よせ。お前のビンビンに反応してるじゃないか。男の体を良くするのは何も女だけじゃない。だから俺に誘われたんだろ。俺がお前に誘われたように、お前も俺にさ。電流のような快感が走った。俺は鬼塚の兄貴への思いはあっても男の肉体には興味がなかったはずだ。なのにふざけるな。指を抜け。こんだけ感じてまだ逆らうか。ほら、後ろを向きな。俺の竜がよ、お前に会った時から暴れて困ってんだ。狭くてきつい場所が大好きなやつでな。特にお前のここみたいによく閉まるところに潜り込むのもう何年も待ってたんだよ。腹から力を抜け。今夜は腰が砕けるまで抱いてやる。この際だから男の良さを覚えておけ。なあ坊や、名前はなんて言う？その晩、俺は徳釈竜王の入れ墨を背負った行きずりの男に何度も抱かれた。多分ぽっかりと開いた心の穴を埋めてほしかったんだと思う。鬼塚の兄貴を忘れるために。
そして次の日、弟分から一本の電話が入った。牧野兄貴、今すぐ戻ってください。事務所に、鬼塚の兄貴が預かってる新宿の事務所に爆弾が投げ込まれました。俺はすぐさま宿をチェックアウトして車を飛ばした。鬼塚の兄貴がいる新宿へ。岩田組の事務所に爆弾が放り込まれたんだってさ。怖いな。怖いわね、映画じゃないし。ひでえ、なんだこりゃ。電子レンジの中で炭でもぶっ飛ばしたらこんな感じか。新宿歌舞伎町の一角に立つ自社ビル。俺が身を寄せる岩田会岩田組の事務所兼総本部だ。どうやらガレージに爆弾を放り込まれたようで、シャッターがド派手に吹っ飛んでいた。兄貴、マキさん、どこに行ってたんですか？田崎、市原、鬼塚総大は無事なのか？鬼塚総大は無事です。他にも怪我人はいません。被害はこのガレージだけです。そうか、よかった。で、総大は？警察に呼ばれていて事情聴取を受けてます。で、こんなふざけた真似しやがったやつは一体どこの誰なんだ？いや、どこの組の鉄砲玉なんだ？はい、今調べてます。何？今調べてるだ？田崎！何悠長なこと言ってんだ。マキさん、事務所に爆弾放り込まれたんだぞ。お前ら総大の顔に泥を抜いているか？総大はもう俺たちだけの兄貴じゃねえんだ。鬼塚健吾は岩田会の直系組長8人と、それに続く何百って舎弟たちを束ねる総長の代理なんだ。全てを仕切り、全てを背負う重職なんだぞ。だから以前のように兄貴って呼べない。人前では総大って呼んでいるんだ。これは岩田会に対する宣戦布告だ。今すぐ爆弾放り込んだクソったれをとっ捕まえてこい。そう吠えんな、マキ。矢島組長、ご苦労様です。マキ、てめえ勝手に留守にした分際で弟分ばっか責めてんじゃねえぞ。こいつらだってゆうべっから血眼になって動いてんだ。はい、すいません。話がある。応接室へ来い。マキ、お前龍神会を知ってるか？はい、関東でも屈指の勢力を持つ組織だってことは知ってます。岩田会とも旧知の中で、確か10年前総長である岩田のおやっさんの銃撃事件をきっかけに勃発した抗争の時も岩田会と手を組んででかい戦争になる前に鎮圧したって。そうだ。なら龍ヶ崎兄弟の話はどうだ？龍ヶ崎兄弟？ああ、先代の龍神会会長の息子だ。今長男の忠和が跡目を継いで三代目を襲名。腹違いの次男の義澄の方は10年前の抗争の尻拭いで無所に入ってる。それがうちの事務所が襲われたこととどう関係は？まあ聞け。10年前の抗争はうちのおやっさんの一件が引き金になって起きた。それに巻き込まれて弟の義澄の母親が死んだ。つまりもし抗争が起きていなければ義澄の母親は犠牲になることはなかった。つまり岩田会に逆恨みを？でもその義澄って男は服役してるんですよね？ところが無所で模範囚だったらしくて、予定より早く刑期を終えて出てきたんだよ。3日前に。今の岩田はおやっさんが長患いし鬼塚が仕切ってる。岩田を潰し関東を一手に収めるなら今がチャンスだと見てるだろう。義澄は腹違いとはいえ3代目の弟、組織では大幹部だ。その男が手土産もなしに戻れるか？出所祝いに自ら派手な花火を一発打ち上げてとは思わねえか？だからうちに喧嘩を仕掛けた。矢島！沼田組長、お疲れさんです。矢島、何のんきに座ってんだよ。とっとと龍ヶ崎を抑えに行け。うちの組の門は戦闘準備万全だぞ、この野郎。
武闘派の沼田組の組長が来ちまった。この様子じゃ戦争を追っ始めるつもりだ。総代を慕っている岩田組分家の組長矢島さんはどうするんだろう。沼田さん、先走って仕掛けた日にはこっちから喧嘩を売る羽目になりかねねえ。それじゃ相手の思うツボだ。こらえてくださいよ。なんだと？沼田さん、矢島の言う通りです。総代、すみれ姉さん。総代、姉さん、お疲れ様です。沼田さん、龍神会に関しては一時俺に預けてください。龍神会の弟が出所してるっていうなら、なおさら下手な手は出さないでほしいんです。沼田、鬼塚は現総代や。その意味分かってるやろ。はい姉さん。いいか矢島、変に熱くなって勝手をするなよ。はい。マキ、お前もだ。肝心な時に消えやがって心配するだろうが。すみません、申し訳ありませんでした。俺が声をかけるまでは動くなよ。俺だってこんな真似されて笑って許すつもりはねえ。岩田会の名にかけて、いやこの鬼塚の名にかけてもこのままにするつもりはねえんだ。だが首謀者がわからねえことには下手な戦争はふっかけられねえ。間違って他の組に誤爆なんかしようものなら、それこそ相手の思うツボだ。抑えるところは抑えておけ。いいな。はい、わかりました。マキ、マキ、あんたの入院中にうちがなんて言うたか覚えとる？はい、覚えています。マキ、あんたの鬼塚に対する気持ちはよう分かっとる。けどな、今の鬼塚は兵道の後を受け継ぐために奔走しとる。せやさかい、どうか岩田会の鬼塚を支えてや。姉さん、勝手に組を開けてすみませんでした。2ヶ月前の抗争で前の総代兵道さんは全責任を負って無所に入った。それから1週間後のこと、第2の襲撃が起きた。今度は出先から戻った鬼塚の兄貴が直接襲われたんだ。身を隠せ。田崎、総代を事務所の中へ。はい。幸いにも鬼塚の兄貴も俺たちも怪我はなかった。だが兄貴が直接襲われた。許せねえ。俺はバイクに飛び乗り、逃げ去った車が向かった先をこの目で確かめた。そこは龍ヶ崎の弟吉住の事務所だった。やっぱり龍神会の仕業だったのか。サングラスをかけた男が龍ヶ崎か。こっからじゃ横顔しか見えないが、あのオーラはただもんじゃねえな。間違いない。よっしゃ、取ってやる。俺は八方手を尽くし、龍ヶ崎が母親の墓参りのため世田谷の霊園に現れるという情報をつかんだ。ここで落とし前をつけてやる。龍ヶ崎吉住、何もないっす。坂だ。坂持ってやがる。ついてください。もらったー。
男の顔からサングラスが落ちた。あいつだ。特赦家竜王の入れ墨を背負った。そんな、俺は兄貴の命を取ろうとした男に抱かれちまったのか。カルガキやとっ捕まえろ。お前を飛ばしたのはどこの組だ。さっさと吐かんかこのガキ。多分ここは龍ヶ崎の事務所だろう。手足を縛られ天井から吊るされてお決まりの拷問ってわけだ。でも俺は何も吐かねえし人一人をやったんだ。その報いだと思えば何でもない。はい、本当は龍神会の組長なんだろ。お前を鉄砲玉に使ったのは忠勝なんだろ。こっちは全部お見通しなんだ。手間かけさせんじゃねえぞ。ほらやめとけ柳沢。そいつは簡単に口を割らねえよ。若なぜなぜ死んでねえかってか。防弾ベストを着込んでたんだよ。用心深さが功を奏したってやつだ。バカが。どうしてこんなことしやがった。どうして俺のところに来やがった。俺は自分に刃を向けた者を許さない。許せねえ男なのに。あんたが生きててくれてほっとしたなんてマジで思うか。でもこれで笑っていける。兄貴すみませんでした。鉄砲玉失敗しちまったけど許してください。縄をほどけ。こいつの口は俺が割る。下ろせ。わかりました。はい。はい。お前を飛ばしたのはどこの誰だ。お前をこんな使い方しやがったのはどこの誰だ。てめえの命を粗末にした報いを嫌ってほど知らせてやる。てめえなんだ。岩高いの鬼塚だ。兄貴。鬼塚、こいつてめえんとこの若いもんか。はい、私の舎弟です。どういうことだ。はい、実はここのところ岩田会への襲撃が相次いでいまして、その襲撃が吉住さんの出所と時期が合っていたもので、組内では吉住さんが出所土産として私の首を狙っていると。出所土産に鬼の首か。なるほどね。何を抜けるかと。待て鬼塚、てめえの命令でこの鉄砲玉飛ばしたのか。いいえ、しかし落とし前はつけさせてもらいます。申し訳ありませんがこの場をお借りします。ドスなんか持ち出して何をするつもりだ。指を詰めるのか。兄貴、やだ。俺のためにやめてくれ。やめろ。そこまでにしておけ。吉住さん、なぜ止めるんですか。てめえの指なんかもらったところで邪魔になるだけだ。鬼塚、一つ貸しだぞ。はい。もういい。頭を上げてそのガキを連れて帰れ。生きてはいるが
それなりに痛めつけたからな。早く手当てをしてやれ。ありがとうございます。それから後で連絡をくれ。話がある。わかりました。バカがあれほど勝手をするなと言ったのに。すみません。お前はしばらく謹慎だ。すみれ姉さんのところに預けるから、怪我が完治するまで外に出るな。でも龍ヶ崎の方は。しのごの言うんじゃねえ。吉住さんは襲撃の黒幕じゃない。じゃあ俺の先走り。そういうことだ。犯人は他にいる。いいか、これ以上俺に逆らいやがったら杯を返してもらうぞ。命は粗末にするな。いいな。はい。田崎が待機している。怪我の手当てをしてもらえ。はい。兄貴、失礼します。鬼塚か。はい。我慢してください。薬塗ってるんだから。でも派手にやられましたね。田崎、なんで総大は俺が吉住のところへ行ったって分かったんだ。そんなの分かりますよ。総大が襲われた時、牧野兄貴犯人を追って吉住の事務所まで尾行したでしょ。それを上に報告してるんだから、兄貴が消えたら吉住のところへ勝ち込みかけたんじゃねえかってことぐらい誰にだってすぐにピンときますって。そっか。でも吉住が犯人じゃねえとしたら、一体誰がうちに喧嘩ふっかけてるんでしょうね。そういえば俺が拷問を受けている時、柳沢とかいう男が。おい、本当は龍神会の組長なんだろ。お前を鉄砲玉に使ったのは忠勝なんだろ。俺のことを龍神会の組長、つまり龍ヶ崎の兄が放った鉄砲玉だと勘違いしやがった。これってどういうことだ。兄の忠勝が弟の吉住を狙ってる。俺はこの目で鬼塚の兄貴を襲った男たちが吉住の事務所まで行ったのを見届けている。だから犯人は吉住だと思った。待てよ、俺に犯人は吉住だと信じ込ませるためにあのビルに向かっただけだったら、そうだ、そう考えるのが妥当だ。じゃあ吉住が消えたら誰が一番喜ぶんだ。まさか兄の忠勝。それより兄貴、一人じゃないこと忘れないでくださいね。兄貴が吉住のところに行ったかもしれないって話になった時、井の一番に助けに行くって言ったのだってすみれ姉さんだし、本当にみんな心配したんですよ。姉さんまで。はい。でも総大がそれはダメだって。牧は自分の弟分だから自分が行くって言い張って。兄貴、頼みますから、もう二度とあんな無茶はしないでくださいね。
ああ、すまねえ。だがこのままおとなしくしているわけにはいかねえ。俺は何者かに鉄砲玉にされたんだ。俺が騙されなきゃ兄貴に頭を下げさせるような真似はさせずに済んだ。あの男にだって発砲せずに済んだんだ。俺は3日後の夕方、密かに行動を起こした。マキじゃねえか。どうも。ボス、何の用だ。柳沢、お前は黙ってろ。はい。どうして俺の事務所の前なんかにいる。お前鬼塚に謹慎食らったんじゃなかったのか。はい。いえ、たまたま通りかかっただけです。そうか、通りかかっただけなら茶でも飲んでいけ。で、本当の目的は何だ。いや、だから偶然通りかかって。目的なんてそんなのは何も。可愛くねえな、そういう嘘は。一目だけでも会いたくて主の命に背いてきましたぐらいのことは言ってみろよ。ん？誰が？握れ。こいつがお前を恋しがって困ってたんだ。何をわけわかんねえこと言ってんだ。逃げるんじゃねえよ。今すぐ俺のものにしゃぶりつけ。なんだと？なんなら今すぐ鬼塚呼び出して奴にさせるぞ。そんな。目の前で可愛い射程をなぶり殺しにされたくなきゃ俺の前にひざまずいてしゃぶれって鬼塚に命令してやる。いいのか？しゃぶれ。もしそんなことはできませんって自害しやがったら今度は容赦なく鬼塚の弾取るからな。俺はやると決めたら一発で仕留めるぞ。分かったらやれ。こいつはお前の竜だ。せいぜい可愛がってやれ。悪くねえじゃねえか。そうだ。もっと奥まで飲み込めよ。そんなに惚れてるのか、あの鬼に。あの夜の俺は身代わりか。今夜の俺も身代わりなのか。違うなら身代わりでなければなんだ。俺はお前にとってなんだ。絡めば必ず自虐心を満たしてくれる都合のいい男か、適当に肉欲を満たしてくれる肉体だけのご主人様か。そんなこと思っていない。だったらなんでここに来た。鬼塚じゃ決して満たしてくれない欲情をこの俺に満たしてもらいたかったんじゃねえのか。違う。俺は明日死ぬかもしれねえ。だからせめて一目だけでもあんたのことを。最後に見たかったのは鬼塚の兄貴じゃねえ。どうしてかあんただった。あんただっただけなんだ。お前なんで俺が鬼塚に指を詰めさせなかったのか分かってんのか。あの男から小指一本もらうよりお前をもらった方が得だと思ったからだ。いい加減見て見ぬふりをするのはやめろ。
欧州の山ん中で絡み合った時から俺がお前にベタ惚れなのは分かってんだろ。あ？龍ヶ崎さん。あんたでいいよ。今さら仁義も礼儀もいらねえ。お前は俺の前にいる時は素の自分でいればいい。出会い頭に俺の背中の特殊化竜王に惚れ込んだただのガキでいればいい。あんた本気でそんなこと。分かったらてめえからも俺に抱きついてこい。人肌に飢えているのはお互い様だな、マキ。俺はあんたの竜と目が合った時からあんたに惑わされていたのかもしれないな。あんたのこの背中の特殊化竜王に行った時には肉体よりも心が先に落ちてきて。マキ。俺は岩田の牧だ。鬼の射程だ。敵対すればあんたを殺す。たとえ差し違えたとしても俺はあの人のためにあんたを。俺はこの男に惚れた。でも俺はこの男のために命を懸けた男を捨てることなどできない。安心しろ。その時にはこの命お前にくれてやるから取っていけ。マキ。いい。もっと俺をあんたでぐちゃぐちゃにしてやるマキ。いっそこの竜で俺を殺せよ。あんたの竜で俺を殺せ。鬼塚、てめんとこの坊や今朝早く出てったぜ。そうですか。とぼけるんじゃねえ。ゆうべ事務所の近所に止まっていた車、あれはお前んとこのだろ。坊やの動きを監視してたんだろうが。あいつは大切な射程ですから。その大切な射程だが、ゆうべは根性の別れを惜しむようにこの俺にむしゃぶりついてきたぞ。それにあれは覚悟を決めた男の目だった。多分。いや、十中八九あそこに向かったぞ。わかりました。それではすぐにでも。ああ。なあ鬼塚、お前一度ぐらい抱いてやれなかったのか。抱く？牧はお前が選んだだけの男だ。バカじゃねえ。一度思いを遂げりゃそれで。吉住さん。悪いだよな。あいつは遊びじゃやれねえよな。定矢切りでも抱けねえよな。忘れてくれ。
俺としたことが言葉が過ぎた。じゃあな。若龍神会の内部をいろいろ手尽くして調べていますが、やはり三代目の仕業に違いありません。ああ、俺を始末しようとしてるのは兄貴だろうよ。兄貴、私らには三代目のお考えはさっぱりです。うちら龍神会と岩田会は窮地の中、それを壊そうなんてどういうことっすか。兄貴は岩田会も握ろうとしてるんだろうよ。俺と鬼塚をぶつけて岩田に対する戦争の口実を作るとかな。それでこの俺が死ねば一石二鳥なわけだ。若、ご決断を。若が無所に服役し、おやっさんが引退し、ほとんど自動的に三代目は忠勝さんということになりましたが、誰もが望んでいたのは若、あなたです。若の方が忠勝さんより数段上の男です。三代目には申し訳ないが、あの人は人の上に立つ器じゃありません。俺は兄貴を潰そうなんてことは考えたこともなかったのに、俺に跡目を奪われるとでも思っているのか。まさかシャバに戻るなり岩田会をぶつけて俺を消そうとするとはな。兄貴、俺が鉄砲玉に。バカ野郎。一連の事件の黒幕はおそらく兄貴だろう。だが確証はねえんだ。下手に俺が動けば龍神会は真っ二つに割れて内乱状態になりかねねえ。兄貴が岩田会を利用したのも自分の牙城にひびを入れないための裏工作だ。ではこのまま動くなと。そうだ、俺は動けねえ。鬼塚もしかり、組織を背負っている以上下手には動けない。だが何を言ったところで絶対に動くのをやめない奴がいる。だからそいつが全てを暴き出す瞬間を今はじっと見つめて待っているんだ。マキ。犬死にするつもりはないし、けじめを書くつもりもない。でも落とし前だけはきっちりこの手でつけなきゃならねえ。あのビルが龍神会の本部だ。本部の前に車が。霧がついたら一旦九州にでも行ってくる。そうっすね。あの男襲撃犯だ。間違いない。兄貴に乱射しやがった。俺をはめやがったやつだ。お前どこのもんだ。うちの本部を見てたな。動くな。おら立て。どこのもんじゃ。行けちょっと早け。このガキ鉄砲玉か。はい、組長。こいつ拳銃を隠し持っていました。お前が龍神会の龍ヶ崎忠勝か。だったら何なんだ坊主。お前を飛ばしたのは鬼塚か、それとも他の組長か。誰の差し金でもねえ。生意気な口聞くんじゃねえ。引き金を引かずに飛び出す弾はないぞ。俺は俺のけじめをつけにここに来ただけで組とは関係ない。俺は誰に飛ばされたわけでもない。何？俺は俺をまんまと引っ掛けやがったやつをぶっ殺しに来ただけだ。俺に龍ヶ崎義澄を取らせようとしたヘドが出るような姑息な手を使ったお前みたいな外道をやりに来ただけだ。やっぱり鬼塚のとこのもんか。何を証拠に他人様を外道呼ばわりしてんだ。証拠はお前の後ろにいる男だ。なんだと。そのガタイのいい猫背男だ。
あいつが真っ昼間うちの事務所に乱射してきやがって、追いかけた俺をまんまとあんたの弟の事務所に誘導しやがったんだ。サングラスで顔なんか隠してたって姿形は隠せねえよ。組長、焦るな。そうか、お前か。実は俺も探してたんだよ、お前をな。俺が戦争のきっかけ与えてやったのに、鬼塚も吉住も腰が重くて動こうとしねえ。ったく、しかも二人が二人して俺の尻尾つかもうとちょろちょろ動き回りやがって。だがあいにくそんなものはお前の口を封じてしまえばそれで終わりだ。一度は誤爆で吉住に突っ込んだお前だ。ここにも誤爆してきたからやってしまったと言えば鬼塚も何も言えねえ。いや、詫びを入れて死体になったお前を引き取りに来るだろう。吉住のところにも出向いたんだろう。うちにも当然来るさ。総大が来るわけねえ。俺は俺のために来たって言っただろう。それに総大からもらった杯は返してきたんだ。俺はもう岩田会とは何の関係もねえんだよ。ほう、そこまで主を思っての決死の覚悟か。今時随分義理がたいのがいたもんだ。鬼塚もお前を亡くしたらさぞ残念がるな。むしろ生かしておけば土下座してでも引き取りに来るかもしれねえな。殺せ、さっさと殺せ。決めた。お前は俺の暇つぶしの性奴隷、いやペットにでもなってもらおうか。おい、こいつを立たせろ。ほら、立たせ。何してやる。話せこれろ。黙れガキ。組長、こいつは見れば見るほど上玉ですぜ。まあそそるな。下手な女を囲って機嫌を取るよりは主のためなら何でもするって男の方がずっといいかもしれねえですよ。おい、こいつを脱がせろ。はい。お前男に抱かれたことあるのか。乳首敏感じゃねえか。おい、舌噛み切らねえように口にタオルを押し込めろ。はい。ほら、もっと口を開けな。ここがもっと感じるんだろう。これどうだ。いいんだろうが。やだ、助けてくれ、龍ヶ崎。誰だ。お前ら何者だ。動くんじゃねえ。動くとぶっ放つだ。お前ら吉住の若。吉住だ。来やがって吉住。組長、龍ヶ崎。牧は返してもらうぞ。龍ヶ崎、この度はうちの若い者がいろいろお世話になりました。総大、牧さん、兄貴、大丈夫ですか。市原、田崎。おい、今すぐ牧の手当てを。はい。さあ、牧さん、私たちの肩に捕まって。すまねえ、兄貴。こんなにやられちまって、すぐに病院へお連れしますから。組長、あいつが岩田会の総大鬼塚健吾です。見張りの連中はどうした。組長、外が。うちの門がこの事務所の周りを押さえています。こうでもしないと龍ヶ崎組長とは悠長に話もできないんで、ご勘弁願いますよ。貴様、やめとけ兄貴。ちゃか抜くな。この戦あんたに勝ち目はねえ。俺があんたをまだ兄貴と呼んでいるうちに
てめえが起こした騒ぎを全部認めてきっちりと落とし前つけてくれ。何を言ってるんだ。あのガキは俺に飛んできやがった鉄砲玉だ。その鉄砲玉をどう落とし前つけようが俺の勝手だろうが。落とし前？大事な生き証人の口封じじゃなかったのかよ。本当ならそのままズドンと仕留めるところを下手なスケベ心に駆られてこういうオチになったんじゃねえのか。吉住、お前まさか。ああ、悪いが大まかな話は聞かせてもらったよ。生き証人はもう牧一人じゃなくなった。俺もこの鬼塚もだ。この耳でしかと聞きましたので、あしからず。傘下の組長連中にもバカな頭に尻尾を振り続けるのはやめて俺につけって説得したよ。岩田会をバックにたっぷりと威嚇しながらな。連中は手のひらを返して俺に作ってよ。何？浅はかだったな兄貴。俺の命を狙うだけならいざ知らず、鬼塚や岩田会にまで手出したのが運の尽きだ。鬼塚には貸しがある。それと引き換えにあんたの命を取るのだけは勘弁してくれと頭を下げた。兄貴、最後ぐらいは綺麗にスパッと身を引いてくれ。頼む。俺はあんたを殺したくないんだ。あわや交戦になるかと思われた龍神会と岩田会の一件は、首謀者である龍ヶ崎忠和三代目の引退と警察への自首によって静かに幕を閉じた。その場は弟の実力に嫉妬し、弟を恐れた哀れな兄の起こした事件として全てが片付けられた。その夜、あんたの竜は俺の竜が欲しいのか。今すぐ。だったら足を広げな。この竜はお前のもんだ。今夜はたっぷりと味わいな。どうだ、いいんだろう。いい。もっと深いところからあんたの竜で俺の体を食い破って生かせてくれ。お望み通りお前を全て食い尽くしてやる。もっと何ですかそれ。じゃあ俺は兄貴や龍ヶ崎に泳がされたってことなんですか。おとりですか。そうカリカリせずに座れって。嫌ですよ。いくら俺が忠和のところに出向くと読んでたからってまんまと俺を餌にして二人してあっちが食らいついてくるのを高みの見物してたなんて。しょうがねえだろう。
下手にあっちこっちに手を回して仕掛けるより、お前の動向一点に絞って張ってた方が効率が良かったんだ。ひど。俺マジヤバかったのに。だからちゃんと助けに行ってやったじゃねえか。よく言いますよ。こっちの身にもなってください。ったく。そう怒るなって。その代わりに明日からお前を龍神会預けにしてやるから。4代目となった吉住さんのところで今まで通り働けってことだ。は？どういうことですか？今後の岩田会には龍神会との協力体制は不可欠だ。そのためにもお前は岩田会と龍神会の五分杯の代わり、いわば同盟の証みたいなものだ。まあ悪く言えば人質か政略結婚の花嫁だな。政略結婚って。でもお前にとってはその方がいいだろう。吉住さんとは話をつけてやる。お前がいなくなるのは正直きついが、こればっかりはしょうがねえ。お前を真っ二つにするわけにはいかねえからな。親心ってやつだ。兄貴、言っていいぞ。他の男なら行かせやしねえが、吉住さんじゃ仕方がねえ。なんでそこまで。俺の背負っている入れ墨、完全何が貸してやるだ。気に入らねえ。略奪されたって素直に認めりゃいいのに、あいつが素直じゃねえのは昔と変わらねえな。そう言うなよ。鬼塚の兄貴は俺の実家の兄みたいなもんなんだから。気分は兄貴の親友に嫁いだ妹ならぬ弟の心境なんだからよ。ま、嫁入り状態っつうのは事実だしな。な。ちょっと、俺はここに仕事をしに来たんであって、あんたの性欲を満たすために来たんじゃねえんだからな。うるせえ。お前は黙って俺の相手をしろ。おい、やめろって。どこ触ってんだよ。俺は仕事するんだってば。ほら、ここいいだろ。いや、こういう展開だって分かっていたが、先が思いやられる。まったく。6円、終了しました。お疲れ様でした。誰だ。はい。すいません。もうごめんなさい。声がガラガラです。許してください。そんなわけで恒例の間末フリートークです。じゃあ皆さんまず自己紹介と本日の感想を一言ずつお願いします。
じゃあ千葉に行かないありがとうございますそっかそっかはい牧陽平役の千葉進です。お疲れ様でした。ありがとうございました。そうですね前回は極愛でしたっけ、それの続きということでつながりがありまして、今回は僕がメインをやらせていただきました。そうですね前回の甘い成田さんたちとの掛け合いからさらに僕たちの方に受け継がれて、脈々とこの極シリーズが続いているこの中でもこの、極の極めですね。これが今回は僕は何と言ってもね見どころは、竜ですね。やっぱり何と言っても竜どこに竜があるのかっていうところがものすごい僕は衝撃的でした。これ初めてですね。あれ掘れんのかな、真面目な話。分かんないね。大出血しそうな気しないいやもう出血もそうだしね、あそこに色がついててさぐわっと食われるわけですよ、食うぞっていう風に睨みつけてるわけですよ。さっきね森川さんとも話したんだけど、あれはだから通常状態の時に掘ったのか、そのマックス状態で掘ったのか、それによって絵柄が変わるでもやっぱほらこうね変化していく姿が上り竜のように登っていく姿だと考えたらやっぱり上向きにね、上向きに常にやっぱり固定されてるのかなってそんな微妙なところ大好きでしたありがとうございますなんだそれは。ではそんな竜を持つ男森川さんお願いします。はい、どうも竜です竜役の竜役じゃないですよね。はい、龍ヶ崎、吉住役の森川俊之です。皆さんお疲れ様でした。まあこれはシリーズということで僕はちょっとあれだったんですけども、今回初めて、参加なんですよ。今回のねこの極縁で、ということで非常になんかこう極道もの、いいですね。いいですか。セリフがこうなんていうんでしょう、余計なセリフがなくてストレートでね、やたらほらいろいろとねいっぱいモノローグがたんまりやったりとかなんかこうねあるじゃないですか。そうじゃなくてもうねシンプルにそう俺の竜をみたいなもうそれがなんか素晴らしいな。まあ直球勝負ですよね、やっぱりヤクザの世界ですからね。なんかこういじいじしてない。なるほど。悩まない。なるほど。まあシンプルな方々だからまあそういう意味じゃ楽しかったです。収録もね、なんかこう気持ちよく、意外に早かったですよね、収録もね。そうですね、あっという間に、健太郎君はまだ名乗ってないんで、いや僕最後に名乗ったなと誰がやってんのかって分かんない。最初に言うべきでしたかね。いやぬるっとそのガラガラ声だと誰だっていう。そうですよね。これは今日いっぱいガヤをね頑張った。そうなんですよ。やっぱヤクザのガヤって大変でこんな声になってしまった伊藤健太郎です。まあとりあえず楽しい収録でした。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。では続きまして成健さんお願いします。鬼塚健吾役の、成田健です。お疲れ様でした皆さん。いや本当に楽しいね、サクサクいっちゃってなんかもうあっという間に終わっちゃいましたね。やっぱりねみんな言ってるように無駄がないっていうかね、本当に、ストレートでなんかやってて気持ちよかったですよ。でも伝説作りましたよね今日も。何をですか。成田伝説がまた。いやとんでもない。何も私はやってませんよ。そこら辺は千葉先生が言いたいことあるらしいですよ。いやそんなはずはないですよ。テストいや本番ですね。本番で堂々とマキって呼ぶところ青木って言いますよね。それはね全然迷いなかったですよ。マキって間の字は真実の真なのに、それを僕は青と間違えたって堂々と言ってましたよね。しかもそれ終わった後に気づいたっていう。そうなんですよ。全然ねやってる時気づかなかったね。何の疑いもなくねマキと言ったつもりで言ったんです私。そこが成健さん。青の横の線が多いでしょ。それでね多分ね一緒になっちゃったんだと思うんだ。マキの横の線と縦の線しかありません。そうなんかねなんかこうなんか横の線がシマウマのそのなんだろうな、あまりにもそのままいっちゃったんだね。あまりにもあやふやですそれ。なんかね多分考え事したんだと思う。きっと考え事してたんですか。だからテストの時はちゃんと言ってたよね。そうですよ。本番こそちゃんとやってください。お願いします。そこで外すのがね何を考えたってよくあるんですよ。いいと思うんですけどね。まだまだ修行が足りませんね私もね。いいよ。よっしゃ。修行っすか。
てな感じでね皆さんお疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。喉気をつけてね。はい、ありがとうございます。続きまして風間くんお願いします。市原京也役の風間優斗です。皆様お疲れ様でした。お疲れ様でした。ですね、今回の極演、僕は、森川さんと共に初登場でございます。でなんか噂によると原作ではなんか市原が大活躍してる話があるという噂をキャッチしまして。ということは絡みもありってことですか？あるんじゃないですか。あれ誰ですかね。誰ですかね。だからもしこうね、今これを聞いてる皆さんがもっとバンバンこの極シリーズを盛り上げてもらえたら、いつかはドラマするかもと。はい。ちなみに相手ってこの中にいるんですか？このメンバーでいないらしいですよ。我々じゃないらしい。新キャラが。あ、天の声がいる。言っちゃっていいんだ。合併さんだそうです。で、さっき千葉君が持ってたポップを見たんですけど、今回の極演発売日9月30日、僕の誕生日です。あら、じゃあプレゼントは極演でいいですか？じゃあそれでぜひ。だからきっと皆さんはこれを多分発売日に買って聞いてると思うんですよ。なるほど。なぜ聞きながら風間さん今日誕生日なんだと思ってくれと。はい。じゃあ皆さん誕生日おめでとうと言ってあげてください。言ってください。あ、聞こえてきた。ありがとうございます。そんな感じで皆様お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、伊藤健太郎です。矢島掃除をやりました。僕も初登場なんです。で、まあ僕もどっかこう活躍してる話数がどっかにあるらしいです。僕の相手はこの中にいるんですか？あ、いないみたいです。やはりいない。相手はまだ決まってないです。カッペイ君。決まってない。何でもカッペイさんです。何でもカッペイさんです。そんなわけでこんなメンバーで大丈夫か？声が出ない。こんなメンバーでお送りしました極演でございます。楽しんでお聴きください。それでは皆さんさようなら。まっすぐ帰れよ。How does that help? The problem is I just clear too fast anyway, right? Like, I have to, like, slowly retool my army to actually clear, like, very slowly. That's the only way that they could stack on me, to be honest. Maybe yellow start front, maybe? I'm pretty sure I have to. We have to slow our lane down a lot here. The problem is honestly that Unholy Frenzy and like all of these spells is just clearing our lane really fast. Do I need like A-bombs here or something? Like just to like survive a little longer? Like that doesn't feel great, but like could just keep making tanks? That doesn't feel great either, but maybe it's better than A-bombs.
pretty sure I do. I just have to frenzy here. Just seems silly. Yeah, there's a lot of res shit now in my lane, which is bad. Maybe I do need to make a few A-bombs. I mean, it is clear, right? The only angle that we have is me stacking. Question mark. Are any of us strong enough to outscale them? Basically double clear. I mean, that's pretty much by definition, Yardenko. Pretty much by definition. Your building is complete. I can help. Our allies' town needs help. Your building is complete. Your building is It was kind of a wonky tornado. I kind of didn't place it in the right spot in a way. It does split purple here a little bit more, which is good. They need another hero here. Yeah, I mean, the tornado will definitely help that. Yeah, we can stall the game a little bit longer with a tornado for sure. We need to get 2 defense here at least. Just give me a Shadow Hunter. Don't make this hard on me. Just give me the Shadow Hunter, right?
Hmm. Just Pit Lord, right? Oh my god, it's not gonna... The Torrens killed my fucking AM? Seriously? Time to snipe? Alright, let's do it. Yeah. Look, Pacific, he's 2900. I don't know. What can I say, right? But I don't feel like outscaling people is a real game plan, right? Like that doesn't I mean I see that work in like maybe like 1 in 100 games where you lose the tower and you're like and you go that long. It usually does involve like TC and like usually for me it involves TC and bears is like the I'm gonna spam random units into double skip. Yeah, oh yeah. I mean, I don't know. I didn't not I don't know what your early game was like. I feel like if you're defending tower, you have like or defending base, like I don't outscaling isn't a real plan, right? Like it doesn't actually work. Like unless you actually have like oh, it's all right, Mr. Pinkados. Of course it does. Hmm. I think regular Hippo underutilized this game. I mean, we're never even that close to turning, though, right? I mean, like Yellow had a couple lanes where he was like okay, and there was a couple times where I don't know, I was like a few seconds away from stacking. Like maybe if Yellow had like a speed aura or something, like maybe it would have happened. I didn't feel like anything was even close there. Arceer feels useless if you fall behind. I mean, yes and no. I mean, I do think that Chain Lightning is pretty good value. So I don't think he ever like truly is terrible. But the thing is that I would put him in the very large category of things that are better when ahead. And it's like it's not just Farseer, right? It's like nearly everything is better when ahead. Yeah, the problem is with Globetrotsky, and I understand the idea. The problem is that you spend so much money on a split. I mean, it's the same thing with copters. You spend so much money on it that first of all, I don't know if we ever actually would have split them because our opponent had like 1,000 talons. Maybe it would have, but you spend so much money on a unit that is actually like very combat ineffective. Like you're never going to get your money's worth on hippos. And the split is like usually not worth it. It is true maybe in the mid game or something I could have done like an all in. It's definitely possible that something like that could have worked. Those like 5 head plays like that. I mean, the reason why people don't do them a lot is because they actually are very expensive. Like if that doesn't like very often, I'm not going to be able to make enough hippos to actually get through. They're going to feed a ton of experience. I'm going to be giga weak for a few turns, like while I either pool for a big hippo play
or whatever. Even if I like sell them when it doesn't work, it's like that's only half of the equation, right? Anyway, get afraid of getting a dopamine pinch. Maybe my play was just play normal. Oh, you mean like turns 1 and 2 into Moonshiner? Or do you mean like in the late game? Yeah, I mean it's hard. It's hard, right? I will say that on average, when people are doing these skips, even double skips, I think I've seen them play normally more afterwards than play like some janky like tier 3 rush or Garg Bear or something like that. That's just sort of my take on it. I do feel like the I don't know, the freak out and max tech and like go into something really weird is like a really I feel like unless you have like a very good proactive game plan of your own, it doesn't really work that well. Like the point, like if you could have had like let's say Windrider Bear or something like that, and you have like a really good play of your own that you can do when if you want like insurance against it, like a wacky play. Fortunately, this is a loss with grunts. Feels fucking bad, man. It happens, though. Insufficient gold. I don't wanna give away too many of Moonshiner's secrets, but very, very often when he's like skipping like that, he is playing normal. In fact, I've very rarely seen Moonshiner like actually just like hard tier 3 rush or something. Maybe you guys have. Alright, we're against ghouls. We need to get an anti-ghoul hero, probably. We're a little bit weak ourselves against ghouls. I think we'll just take a Demon Hunter here, probably. A lot of these things could be good, but I think we just do Demon Hunter now. You dare speak to me? Yeah, Unix is a really tricky player, and honestly, Moonshiner is too. They both have a lot of tactics that can make them very hard to deal with. Alright. Fortunately, we have a Hunt into Dryad lane here, which is, like, really bad. I mean, part of the good news is he hasn't actually even upgraded his Dryad here. So, he doesn't have to do that. He can just literally let it spam
spam forever, is like not a bad deal. Your building is complete. Your building is complete. Your building is Jesus Christ, why is that so much stuff? Yeah. Oh, he has TC. TC hunts. Okay. What is my red doing? Oh, we have 2 TCs. He actually wins here. Some people over-index on dryads. Your building is complete. I don't know if I win now. Like, we're definitely not going to help each other, like, at all. God, it just targets my... Okay. Still enough to win. Good news. God damn it. Too far forward. Your building is complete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 . Well, this is scary. He's still somehow winning. I mean, the Great Dryad Massacre is happening. Alright, if there's a Necro... I'll just leave all of this on, right?
Guess I can go Guardians here. It's not bad, actually. I can go Guardian and Statue. Guardian, Statue, and Bear are all really good. Upgrade finished. Your building is complete. More gold is required. More gold is required. Your building is complete. Is that all? I'm going Bear first here. I know it's like maybe not that great. Oh my god. The Necros fucked us, right? Maybe we still barely win. Sucks that he has the statue, right? We must lend aid to our allies. I'm awake. I'm awake. Your building is complete. Hello. Your building is complete. We must lend aid to our allies. Time. Look around. More gold is required. Your building is complete. This is painful. Can I help you? Take your time. Look around. Your building is complete. I mean, we can only make so many, so many Guardians. I guess eventually. Okay, all right, that's good. We must Probably need to buy an orb. to our allies. I grow impatient. Can I help you? We must lend aid to our allies.
Yeah, I mean, to be fair, Yellow turned this playing TC Huntresses against against Dryads, so I mean, well played to him. Well played to him. I mean, we really need to get to tier 3 here. We cannot just, like, putz around here anymore, right? We must lend aid to our allies. Just need to get to tier 3, start making Wind Riders. I'm more worried about, like, clearing this turn. I'm gonna buy one of these. I don't know. I mean, I just need the damage, right? We have a lot of stall. We just have to get to tier 3 and start making Wind Riders. This is about what I figured. So hopefully hopefully because this is out of mana, we'll still be able to clear. Let's see. Oh, he's draining mana? Oh my god. But we have 2 TCs, how bad could it be? I just have very, very low, like, damage, and I'm gonna be even worse next turn, right? But maybe I can use my Banshees. I'll use Banshees, right? That'll be... we'll possess. Surely that'll work. Oh, he has Warlords also? That sucks. Your building is complete.
Oh, nice. Killing these Necros here is fucking huge. Oh. Well, this was actually better. The possession, I mean, to be fair, like, he had a lot of his necromancers killed off randomly. I do not think I can hero right here. Your building is complete. Can I help you? Yes. Take your time. Look around. Your building is complete. Maybe I can hero here. Alright, we get a lot less help here. Alright. We in there? Demon Hunter doing some work. It's some really nice experience, actually. I mean, hopefully I'll be able to do a little bit into this lane too, but it's really the experience that is, like, really nice. These are not great, but I think I just have to take one. Your building is complete. Demons nearby. There is a lot of chaff in this army, so I'm hoping Lich will help deal with it. I could have gone for Fire Lord as well. I mean, speed buffs aren't really that good for us here because we actually are trying to stack, at least kind of. At least we're threatening it. No why he's back again. Oh, I don't even have enough for another. I've been so many guardians. I don't have enough. Your building is complete.
Well, okay, here's the thing. My first wave has a bunch of warlords in it, and the thing that I really don't want to have happen is my demon hunter to get splatted. And if I let him transform, then he like more likely to live, right? My other lanes are just better than ours. We have to pop everything. Oh, it's been hairy for the entire game. I mean, we don't. The amount of dispel that we have is not really enough to deal with it, right? Like I can make priest. I probably will actually just like make priest here. My Lich overstacks, but good game. Nice job. Yellow carried our asses. Yeah, that was a very tricky endgame. No Komodo equals shame. Shame on me. No Komodo 25 minutes, shame on me. No Komodo 35 minutes, shame on you. I think we got some pretty good climbage today, actually. Not huge or anything, but we're up like 3 games or something, which is pretty good. We can get it back. One day at a time. One day at a time. We will acquire MMR. Definitely W3 Champions not as active right now. Yeah, I know. We have the we have a very clear pattern going on here. Maybe I shouldn't play another one for the day. Maybe I should just end right now. That way I can end on the win rather than continuing this pattern.
I'm gonna call it here, actually. Let's go raid Karacha. Now that there's somebody else actually playing, I get to like watch Direct Strike this afternoon. So thanks everyone for joining. Good day, good climbing. I'll be back